Para compensar todo lo que pasó, yo quiero llevarlos a los dos para el zoológico de Caricuao. Ay, aquí, ¿por qué es que tú nos abandonaste, papá, hace 5 años? Me acuerdo, yo era niño. ¿Tú me estás sacando algo a mí? Y yo no le dije, oíste, él lo dijo solo. ¿Te acuerdas cuando yo era niño? Cuando tenía 3 años. ¡No te vayas! ¡No te vayas! ¡Ese es mi en el presente. ¿Se me acuerda ese momento? Ya me acordé. Menos mal que yo estaba firme, pura. Regia, mi mamá siempre linda. Regia, no me sacaste ni una lágrima, me acuerdo. No, es que esa bola de aquí no fue. Papá, llévame al zoológico, pues. Vamos por el zoológico. Si es que se lo puede decir, papá. Vénganse, vénganse. ¡Ahorita vamos en la moto! Claro. ¡Ay, yo quiero ir en la moto, papá! Ya, pero tranquilízate. Es que me quiero montar Pero chupito. ya estamos aquí, ¿vale? Ya que me quiero montar chupito, papi. Ya va, que yo subí en escalera. Esta escalera es como un ascensor. Tiene musiquita. Ok. Sí. ¿Usted se monta atrás? Yo voy en el medio, papi. No, porque usted yo va a Mira, quedar. me puedes estudiar, oíste, yo te perdoné. Usted va a quedar aquí mismo. Papá, pero... Venga. ¿Por qué no dice nada? Ya me No, hizo una aquí. hamburguesa. Aquí. Mamá, me... Móntate. Tantos años todavía es un animal. Vamos. No me lo maltrates. Ayúdame, mami, ayúdame. Mira, yo sé que ha pasado tiempo, ¿qué edad tienes tú? Yo tengo 8 años, mamá. Ajá. Hoy. Ven. Ay,